¡Dámelo! ¡Es mío! Siento a los más valientes de ese lugar. Sí, tú y cuántos más. Sí, ya lo veo. Pero miren nada más. Si es la rata escurridiza que nos abandonó la última vez. ¿Y por qué te ayudaríamos? ¿Acaso no están cansados de esconderse? Yo sí, y no quiero volver a vivir con miedo. La noche se acerca y ellos vendrán pronto. El solitario ha envejecido. Apenas se está alimentando. Debería ser tiempo. Es cuestión de atacar mientras se ocupa de su primera víctima. Espera, ¿de qué estás hablando? Yo sí sé de qué habla. Idiotas. Yo te apoyaré si me ayudas a rescatar a mi amigo. Por cierto, soy Min. Digamos que soy una duendecilla de la suerte. Si tú me ayudas, entonces yo te ayudaré. Créeme. Soy de la buena suerte. Bien, hagámoslo. No permitiré que una limaña pequeña como tú me diga que no le teme al peligro. Yo, Efa, la serpiente roja, también aportaré con mis hazañas. Marcius, Ah, maldita sea. Al demonio con esto, colegas. Hagamos de este lugar un campo de guerra y que suenen las mejores canciones. aquí es. Aquí es donde se esconde el susodicho Clerton. Donde se escondía. Quizás ya ha muerto. Le decían el solitario y debió tener sus buenos motivos. La enfermedad lo comenzó a consumir lentamente. Considera que no habrá deuda que pagar. Lo siento por tu amiga. ¡Ja! Algo me dice que aún hay algo que esconde en este funesto sitio llamado hogar. Este lugar es muy sombrío para mí. ¿Cama? ¡Cama! Aquí estoy, no grites. ¿Qué? Un cuervo que habla. No un cuervo. Soy un ala cenizas. Zarpalunas, alas cenizas. ¿Qué más sigue? ¿Silbamontes? Cierra la boca, no es gracioso. Ahora subamos con mucho cuidado y en silencio. Llamas mucho la atención con tu voz. Por cierto, ¿cómo dijiste al final? Camina campos, trepa montes. Silbamontes. Suena bien. Vamos a apuntarlo. Me adelantaré. Ya se tardó. Seguro ya se lo hicieron en caldo. Cama, ¿estás bien? ¡Ey! ¡Espera! ¡Shh! De nuevo con esa espada. ¡Baja esa cosa! Lo siento, creí que... Shh. Parece que hay alguien en cama. Es un hombre mayor durmiendo. ¿Será el papá de Clerton? Me dijiste que era solitario. Ahora me dices que trajo a su padre o se vino a vivir con su padre. Aguarda. No tiene sentido. Aurelius, cálmate. Ni siquiera sabemos quién demonios es. Ahora baja el arma y entremos. Vaya, sí que se ve mayor. Mira, ha despertado. ¿Quiénes son ustedes? ¿Qué hacen aquí? Tranquilo, anciano. Solo venimos a ver a Clerton. ¿Se encuentra?
Soy yo. Me imagino que has venido por mí, tal como se me prometió. ¿Quién te prometió eso? ¿Me conoces? ¿Conoces al gran Aurelius? Sí, tú debes ser el antídoto que necesito, la cura de mi enfermedad. Mírame, dilo, ¿acaso no he envejecido muy pronto? Bueno, ¿cómo te explico que es la primera vez que te veo? Así que podría haberte imaginado de cualquier edad. He venido porque tienes una deuda que pagar. Y me pidieron de mis servicios para llevarte conmigo y vivo, claro. Drisa, la madre de las noches. ¿Ella ha pagado por tus servicios? Digamos que me ofreció algo a cambio, pero eso no tiene importancia. Ahora vendrás con nosotros. Digo, conmigo. Ya veo. Bueno, señor Aurelius, antes de ir contigo, a donde tengas que llevar, déjame darte un pequeño consejo antes de salir de aquí. ¿Salir? Si no pienso salir solo, vendrás conmigo. Cierto, pero olvidas un pequeño detalle. Soy Clayton, el solitario, y siempre, pero siempre estaré solo. Es la enfermedad la que me obliga a estar siempre solo. ¡Aurelius, cuidado!